Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 14, 2025, tlawngkai ni hnih zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CDF Hakha CED tlawng inn zaten an khar thluh. CNA karlak ah kah awknak a suak ih mi pakhat a thi. PDF Zoland hotu Dr. Kenton ih forhfialnak. Mipi ralkap in Kantaya khua an suahsan. Ralhrang hriamhma ah pawl sizung umnak an tlem nawn lo ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CDF Hakha CED tlawng inn zaten an khar thluh. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun Chin ramkulh Hakha peng Vanha khuasung ih tlawng inn pakhat cu October ni 13 sun ah a san zianghman um loin raldonak vanzam in bom an thlak ruangah Hakha peng sung tlawng inn zaten caan karlak sung khar thluh dingah CDF Hakha Central Council cun thusuah an tuah. Chin ramkulh Hakha peng sung ih fimzirnak tlawng inn pawl caan karlak sung khar thluh dingin CDF Hakha Central cun October ni 13 zanlam hnu ih thusuah an tuahmi a si. An casuahmi sungah cun ralhrang pawl cun nauhak pawl fim an zir theinak ding ruahsannak thawn tlawng inn onmi le tlawngkai rero laitu nauhak pawl cu tihrim rori in raldonak vanzam in bom an thlak ruangah CDF Hakha Central Council cun a pehtlaih awmi tlawng zaten neta ih thusuah dang kan tuah sal hlan lo caan karlak sung tlawng kan khar thluh ding a si, tiin CDF Hakha Central cun ca an suah. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun Chin ramkulh Hakha peng Vanha khuasung ih tlawng inn pakhat cu October ni 13 zinglam ah raldonak vanzam in bom an thlak ruangah tlawngta sungin mipa minung pakhat le nunau minung pakhat an thi ih minung tam zet in hriamhma an ngah. Ralhrang pawl in raldan buakternak thawn raldonak vanzam in bom an thlak ruangah nunnak liamtu pawl tlunah zirhtu siasiamah telin tlawngta minung 20 tlun pawl in hriamhma an tuar. Ralhrang pawl in tuvek in sualsuai ih an cangvaihmi hi a lem hrilawknak an tuah hlanah mawhnak nei lo tualsung mipi pawl an ṭhih ṭhaih hrimmi a si, tiah Chin Human Rights Organization, CHRO cun an sim. CNA karlak ah kah awknak a suak ih mi pakhat a thi. Chin dothlengnak tuahtu pawlkom pakhat a simi CNF, CNA anmah le mah an kap aw thatmi thu ah Vapual Au Aw cun a hnuai lam vekin a tarlang. Sakai ramṭhen Tamu peng Panta khua do awknak ah CNA zuri pawl anmah le mah an kap aw ih Mizo Chin Rifle, MCR ihsin paralṭha Lal Ṭhakima kum 23 a thi, tiah theih a si. Hi thu thawn pehpar in Zofa Journal cun Sakai ramṭhen Tamu peng Panta khua do awknak ah MCR sungtel paralṭha Lal Ṭhakima kum 23 cu October ni 11 zingah ram le miphun hrangah nunnak a hlan, tiah a tarlang. Asinain ṭhaten zingzoinak kan tuah tikah do awknak ih thi si loin amah CNA zuri pawl in mah le mah an kah ruang ih thi a si. CNA ralkap pawl zu an ri tuk ih anmah le mah an kap aw. Pakhat a thi ih pakhat hriamhma a ngah. CNA pawl ih kah thatmi cu Lal Ṭhakima a si ih hriamhma a ngahtu cu Donga a si. Zuri in a kaptu cu CNA ralkap hram Donga a si. Ziangtin ram le miphun hrang nun hlantu paralṭha a si thei ding? CNA pawl in zuri in an kap thatmi a si si. Zingah CNA pawl hnenah ka va feh ih ṭhaten ka va sim zo. Tuihnu meithal nan kap nawn a si le nanmah CNA pawl kan lo kap ding ka va ti, tiah MCR sungtel pakhat cun a sim, tiin Vapual Au Aw cun amai Facebook page ah tlunlam vekin a tarlang. Cuvekin Tanzo cun Voice of Hornbill ICN page feh tlangin hitin a tarlang. Mizo ramkulh Champhai District sungah dan lo in rittheihsi phurtu Myanmar rammi minung pahnih pawl cu zanṭim ah ṭuanvo neitu pawl in an kai, tiin hmunram thuthang cun an phuang. Palik pawl cu October ni 11 zanlam ah kilhimnak la in zan nazi 11 tiang lamzin ah an duty. Cumi ah bike thawn lamzin sir ih dingmi an hmu. An zumhelh ruangah ṭuanvo neitu pawl cun an cek. Thusuhnak an tuah lai ah a rualpa pakhat cu palik kem dunglam in rittheihsi pawl a phurh thu a sim. Cuih hnuah an kaihmi paiphone pakhat hmangin rittheihsi phurtu an phone hnuah palik pawl in an kai ngah sal. Hi rittheihsi phurtu pawl hi Chinland Council CNF, CNA kut hnuai ih ralthuam kai, CDF Hualngo ralthuam kai sungtel an si ih Sakai ramṭhen Kale peng le Panchawng khuami David Lalvulmawia kum 42 le Chin ramkulh Falam peng khuathlir mi Lalruatsuma kum 34 pawl an si. Hi minung pahnih hnen ihsin rittheihsi sapia bu 90 an kai. Tufang India tangka thawn van ṭuat tikah rupee ting 48 tlun man a si. Rittheihsi thawn an kaimi CDF Hualngo ralthuam kai minung pahnih cu dan vekin hremnak an pe tum, tiah Tanzo Cum Voice of Hornbill ICM page feh tlangin a tlunlam vekin a tarlang. Tufang Mizoram kulh acozah Minister of Home Affairs ih hohanak in Operation Jericho hminin Mizoram kulh sungah rit theih si lut lo dingin nasa zetin hmalaknak an nei. Asinain CNA le CDF Hualngo controlnak hmunram in siseh, hmun dangdang ihsin Mizoram kulh sung ih lutmi rit theih si pawl cu a liamcia September thla khat sung lawngah bingrang 3.282 kilogram, thinlung danglamter theinak si ṭha lo 74.862 kilogram, alprazolam 4.47 kilogram tlunah a dang rit theih si telin a phurtu minung 25 an kai. PDF Zoland hotu Dr. Kentron ih fakfialnak. Ralhrang pawl in mipi pawl cu tualthahnak thawn an hrem ringring hai ruangah mipi lamṭang ih a dingtu dinhmun khalin nasa sin ih hna kan ṭuan a ṭul ih ziangtik lai caan khalah beidong loin hmainawk sin a ṭul tin ICNCC Chairman le Chin Brotherhood sungtel ZFU, ZFU PDF Zoland ih Vice Chairman Dr. Kentron in a sim. A liamcia October ni 11 sun ih an tuahmi Chin Brotherhood pawl in nasa takin ralhrang an do sin theinak ding, an cah sinsin theinak dingah online ihsin tangka hawlnak an tuahmi ah Dr. Kentron ih thu a simmi cu Chin ramkulh le Matupi telin ram pumpi huap ah ralhrang kawngsil in raldonak vanzam in bom thlak donak an tuah reromi cangvaihnak pawl a langter tlunah dothlennak a dinpitu pawl tha thlah loin nasa sin ih hna ṭuan dingah a forhfial hai. Dik lo zet in hna ṭuan fial tongtu le hmuhsuam tongtu mipi pawl hnenah dingin bomnak petu pawl dinhmun in nasa zet ih ṭan kan lak sinsin a ṭul. Dik lo zet ih an thahmi pawl hi a hleice in nauhak pawl, cazirnak tlawng pawl, khua pawl meisa an ur, bom thlaknak pawl an colh lo ih tlunah nasa sin in an tuah vivo ruangah kannih lam khal in nasa tak ih ṭan la in hna kan ṭuan a ṭul tin Dr. Kentron in a sim. Dothlennak hna kan ṭuan taktak ko ahcun lungrualnak hi cu vei le khat ah tuah thluh ṭul loin lungrualnak cu a um leh ko ding tin a sim bet. Tadin cut caan cu sungkua le rualpi pawl tonawk caan a si nain ralhrang pawl hin mipi parah bat hrim ih bom an thlaknak in holiday cu lungawinak um thei loin riahsiatnak sawn riangri an tong. Ralhrang kawngsil pawl cun Mindat ah nauhak pawl ih cazirnak tlawng bat hrim ih bom an thlak ruangah nauhak pawl thi in siatsuahmi an um thu khal a rel. Hi vek riahsiat ninghannak pawl ruangah thinnau le thathla in zianghman kan tuah nawn lo ding tin umsan men cu a ngah lo tiah announcer nu khal in a rel ve. Ralhrang kawngsil pawl hin Chin Brotherhood pawl ih lak zomi Mindat le Matupi ah raldonak vanzam in bom thlak ih an do vekin Shan ramkulh saklam, Kachin, Sakai, Mandalay telin ram pumpi cu mipi pawl umnak hmunram pawl ah vanzam raldonak pehzom rori in an tuah ruangah mipi burpipi thihnak le hriamhma ngah pawl an um tin Chin Brotherhood sungtel ZFU PDF Zoland Vice Chairman Dr. Kentron in a sim. Mipi ralkap in Kantaya khua an suahsan. Sakai ramṭhen Kale peng nitlak lam Kale le Tamu zinpi ah dothlennak tuahtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl ih an control mi Kantaya khua cu ralhrang pawl in ralhmai nor ih an do sal ruangah October ni 12 sun ah an suahsan sal tiah ramsung rallam thuthang hrampi in an sim. Kale le Tamu zinpi a ummi Kantaya khua cu ralhrang pawl ih training peknak camp TAK 10 le Kale thawnginn kiang ih a ummi a si ih 2024 March thla ah dothlennak tuahtu mipi ralkap pawl in an rak do ih an laksak theimi a si. Dothlennak tuahtu mipi ralkap pawl in kum khat leng an ukhruai hnuah October ni 12 sun ah raldonak vanzam, drone donak le ralhrang thazaang 800 telin ralhrang pawl cu hmun hnih in ralhmai an ra nor sal. Thazaang cak sawn in ralhmai an nor tlunah himnak buarnak le ralthuam daih awk lo ruangah kan ukhruainak hmun ihsin kan suahsan salnak a si, tiah dothlennak tuahtu mipi ralkap pakhat in a sim. A thupi bikmi cu himnak a siat zo. Kanmah sungih an kaihmi sungah mi pakhat in ralthuam a keng ih ralhrang pawl thawn a kom aw. Amah hi kan zum in kan rinsan zetmi a si ih hmai a nawknak ihsin ralkap pawl thawn an kop aw. Lungsimnak zin a thei. Do awknak caan cu a rei zo. Cuih hmun ah ralhrang pawl cun vanzam in voikhat bom an ra thlak. Thazaang 800 hrawng an tel. Hmun hnih in ralhmai an ra nor. Ralthuam daih dan awk lo ruangah dung kan simnak san a si. Hiti kan surrender ve ten ralhrang pawl in Kantaya khua cu an lak hnuah mipi ralkap pawl sakhan sung ih an hnipuan le ei in ding rawl hrekkhat pawl an lak. Do awknak ah siatsuah cu kan um lo. Kan hmanmi thilri le fangfai, siti, cite hrekkhat cu an lak. kan uniform khal an la tel cih. Ralhrang pawl cu Kantaya khua ihsin Kale le Tamu zimpi ralhmai an ra sialsal ruangah zimpi kap ih ummi Kantaya, Kanci, Mawlai Kale Ṭawng khua, Mawlai Kale North khua, Mawlai Kale Khuathar, Nansawngpuh, Nanhannuai, Ciansetkung, peng 56 khua tin khuate kom 10 tlun ah hmunram um mipi 10,000 tlun pawl cu hmun himnak lamah an thawn aw. Kale peng sungah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in Kantaya ralkap kem telin Yazacu Ya 1, Ya 2 thawnginn le ralkap sakhan, Yanci Ong ralkap kem, Nansawngpuh ralkap kem, Kanci ralkap kem, Hmeusi khua palek sakhan, Kampani ralkap kem tin a dang ralkap kem pawl cu mipi ralkap pawl in an rak do ih an laksak thei zomi a si. Cuvekin Sakai ramṭhen Sakai peng khua pawl ah ralhmai nawngtu ralkap pawl cu ṭum li an do ih ralhrang lam in mi pathum an thi ih ralbawi pakhat telin hriamhma ngah an tam zet tlunah meithal pahnih kan laksak thei, tiah TPDF Mucung Hep pawl kom ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. October thla ni 6 ah Sakai peng sung ih ummi khua pawl ih ralhmai nawngtu ralkap pawl cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in ṭum li an do, tiah theih a si. Cuih do awknak sungah ralhrang ralkap lam in minung pathum an thih tlunah ralbawi pakhat telin ralkap pahnih in hriamhma an ngah. Do awk ṭheh hnu hmunram thianfainak kan tuah lai ah MA4 meithal pakhat le MA2 meithal pakhat telin raldonak hrang hmanmi thilri hrekkhat kan laksak. Ralhrang pawl hi battalion pali in an ra. Ralhrang thazaang hi 270 hrawng an si. Hi ralhmai nawngtu pawl cu Yuataya ihsin ra suakmi an si. Ralkap pahnih cu do awknak sungah kan mithmuh rori ah an thi. Do awknak hi Sele Ṭawzin ton awknak ah ṭum hnih kan do aw. Ceupanan khua ah ṭum khat le Linzing khuathar do awknak ah ralbawi pakhat kut ah cerek in a ngah. Kan laksak ngahmi thilri pawl cu Sakai peng Pakha in an kilkhawi, tiah Thunderbird People's Defense Force, TPDF Mucung Hep pawl kom Sakai ih ṭuanvo neitu in a sim. Ralhrang hriamhma ngah pawl sizung umnak an tlem nawn lo. Ayeyarwady ramṭhen peng sung khua nga ah AAPDF ṭangkhawm ralkap pawl le ralhrang karlak ah do awknak a sosang tuk ih ralhrang lam thi le hriamhma ngah an tam tuk ruangah sizung ih ihkhun tlem lonak le sivai daihdan aw lonak an tong tin ralhrang lam thuthang in an phuang. Ayeyarwady peng sung khua nga ah a cang rero laimi kam hnih do awknak ah hriamhma ngahtu ralhrang ralkap zate cu number 4 Military Medical Battalion le sizung pawl in an tuamhlawm hai rero. Asinain ihkhun le sivai a daih awk lo thu le Ayeyarwady ramṭhen, Hlimetna peng, Ingkapu peng, Tapawng peng, Pating peng le Yici peng pawl ah AAPDF rualpi ralkap le ralhrang pawl karlak ah do awknak a suak rero lai. Do awknak sung ih hriamhma ngahtu ralhrang ralkap zate in Pating khuapi nitlak thlanglam Military District Headquarter ih hrambunmi Fourth Field Medical Battalion ah an fehpi hai. Hriamtuartu ralkap pawl hi nitin rori an buk pipi in an ra thleng tin an rel. October thla ni 8 zinglam nazi 4 hrawngah hmainawktu hriamhma ngah ralkap pawl cu an ke ah meithal thawn an kah ngahmi pawl an thleng ih Medical Battalion pawl in an tuamhlawm thei nawn lo ruangah sizung ah an tlanpi cih hai. Hriamhma ngahtu ralkap pawl cu lentecelhnak hmun le Medical Battalion hmai ih colhnak hmun pawl ah sivai tuamhlawmnak an pe. Cuvekin October ni 9 sun le ni 10 sun khalah raldonak lam ih a rak kirsalmi ralkap pawl ih ruak cu a bur pipi Masara 4 Hospital mithi ruak retnak ah an vui hai. Suiminṭin mei ungnak cet ah a bur pipi in an ur. Ralkap hmanmi thilri pawl khal a tomtom in an hlon tin thu an than. Tufang ah Masara 4 ah sivai duh vek ih a um lo ruangah hriam a tuarmi ralkap zate in an tuamhlawm thei nawn lo. Ralhrang pawl cu Ayeyarwady ramṭhen an lut lai ah an thazaang zate neisun in an do hai. Asinain ralkap tam sawn cu ralhrang pawl in hramhram ih an kaihmi ralkap thar an si ruangah raldonak tinkim ah harsatnak an tong. Masara 4 ah cun nitin rori in ralkap hriamhma ngah pawl cu a bur pipi in an thleng. A thitu pawl cu suiminṭin mithi urnak cet ah a thukten an ur hai tin ralhrang lam lobby thuthang hrampi in an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.